So, bei der Kira tobt die Hölle. Trifft dich gut. Help us! Oh my God. Those poor people. We can't just leave them like this. Ja, Babe, ko Panik. Schindler Lager. Gibt denn do? Ach so. Hallo, Freunde. Der Metzger is do. Ja, Mann, war das alles, oder wie? They're attracting demons from all over the city. We did it. Hey, down there! Over there! The guests are here. Go talk to Mother Helen. Maybe you can figure out how to silence them. Und das war die Quest, hämmer noch e Himmelstür. Ja, dann nimm ich gleich mal das, oder? Ausbildung mit scharfen Waffen. Das schalte ma frei. Der Bruno. Mutter Helen. Da kann ich schnell reisen. Der Ryan, der verzweifelt. Aha, da hängen se rum. Was is denn das so? Brotzeit, her damit. Wo war denn Hunger? Ja, bitte, wer is Mutter Helen? Wird die scharf? Die da hinten, oh Gott, doch nicht scharf. The lifeguard said you'd be coming. One of ours, possessed by a demon, locked himself in the belfry. Please help us silence these bells. They are calling to the devil's disciples. Kommen Sie mit Ihre Märchen daher. Die heilige Stille. Was is denn da los? Schon wieder muss ich jetzt mal einbrechen. Komische Kira. Oh. Tun die da erinnert? War das der Pfarrer? Au, das is der Pfarrer. Au. Mutter Helen? Der Pfarrer ist nicht freundlich. Who's next? So, das war ein Snack. Giftverteilung. Ja gut, das war's mit dem Gebimmel. Thank you. You saved us. Those demons nearly pushed their way into the church. And Frank, his soul was lost to the beast. Und von der krieg ich einen Streitkolben. Das bedeutet, ich muss irgendwas wegwerfen. Fleischermesser, weg damit. Bei den Kolben. You need supplies, food, medicine? I'm sorry, but the city has already been looted. You won't find much unless you know where to look. I will help you, but only if you promise to help me. for it is the Lord's will that you are here. Yesterday we lost our water supply. Two brave souls left this morning to check the pump station. They haven't returned. Sieh nach, was mit der Pumpstation passiert ist. Sure. Can you find out what happened to them? Or at the very least, turn the water back on. Ja gut, muss ich mache. Wann der Heilige Geist das nicht. Soll ich beten? I have something terrible that needs to be done, yeah? Something I cannot do myself. Der möcht da hinten aa was? Oh Gott. Can I ask a favor? Den kann ich handeln. Please, hear me out. When the madness started, I was able to evacuate here, but my wife and daughter, they didn't make it. Someone told me they saw them out there, half dead, half alive. God knows what they are, but they are no longer my family. Please, this is not easy, but I would like you to lay them to rest, to stop their suffering, yeah? They deserve peace, not this. Will you do it? Der möcht, dass ich sei Frau und sei Tochter erschlag. Ja gut, mach ich glatt. I can't really turn you down now, can I? Here is a photo of them. Please, make it quick. Kaltblütig, ja gut. Please don't let them suffer any longer. Warum ist nicht heilig? Pass auf, die hätten noch mehr Aufgaben, aber die können wir gerne um. Moment, en Drink brauch ich. Damit ich fit bin. So, pass auf. Kaltblütig. Der drum hat die Hauptquest. Eine Stimme aus dem Himmel. Den mache mer. Besorge das Satellitentelefon. Im Grunde werd nicht weit gehen. Gott, schau du aus, schön. Mit der Frau haben sie es nicht so. Wer? Oh, sie du, Aber hallo. Das ist ein Abflug. Bei der Mutter. Come here, you ugly motherfucker! So um 200 Meter durch die Stadt. Kann heikel werden. Bei dem ganzen Gesindel. Hey, ist immer eine Einladung für mich. Pass auf, ein gepflegter Arschtritt. In den Kanal. Da hinten, da. Mutter, ab damit. Hey, Medikit, jawohl. Ich Ich mein, die sin eh e bissel raggeset. So, jeder glücklich? Schon, oder? Gott, do stehen sie, ja. Ich hab net, ich hab den Stock abgeworfen. Macht der nimmer. You don't learn. Der kriegt einen Arschtritt. That's it. So, das war gleich der nächste Aufstieg, jawohl. Heit geht der Schlag auf Schlag. Und den investieren wir in Überleben, tät ich sagen. Erhöht die Ausdauer. Ermöglicht das Öffnen von Schlössern. Nimm die Ausdauer. Ja, sieh da hinten, hä? Sin die besonders? Babe, Autobahn. Jawohl. Pass auf, Satellitentelefon. Das Restaurant. Ah, da sind die Stammkunden. Café Kiew. Aha. Und der da hinten? Brunzt der. Ausbrunzt. The fucker got my back up. Ja, pass auf, Telefon. Das war ein Ausweis. Can't believe they left without me. Sergej, du, der da. Hast du Telefon gesehen? If you're waiting to get served, forget about it. My friends packed up and left, left me here to die. They went to hole up in some hideout. Heard them talking about it once. Somewhere in the jungle, they say. Meanwhile, they leave me here all alone. Bastards. Suche das Versteck der Russen. Oh Gott, das auch noch. So, Telefon. Toll, die dumme Sau. Jetzt schickt mich in den Dschungel. Der Dschungel, wo soll denn der sein? Ich fürcht, den hab ich noch net entdeckt. Und die Stadt ist scheinbar riesig, so. Die Pumpstation. Ej, zumi, zas dobi, ha? Es lem sik is. Mit dem Dschungel kann's ein bissel länger dauern. Die Kiste, Stufe 1. Jetzt muss ich dringend das ausbauen, damit ich die Kisten plündern kann. Problem. This is gonna hurt. Okay. Da werd ich zum Berserker. Aha. Freunde, geht rund. Geht durch Fleisch und Knochen. Ein Aquarium, so was gibt's aa da.